A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo gorngv taux deix ndau wuov, mbuo mienh aah, gamh nziex haaix nyungc se gauh longx fai gauh njaaux haaix nyungc wuov orqc. Jaa-ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv joux mbuo mienh nyei waac. Mbuo mienh maaih joux waac ninh mbuo gorngv, nqaeqv koiv mangc lungh maeng. Nqaeqv koiv mangc lungh maeng se haaix jangx? Go haic mingh mv taux, fai go jiex ndaangc hnamv maiv zaaic, fai maiv haih hnangv nor, mbuo se daaih gorngv maiv haih zoux, maiv haih mingh, maiv haih duqv nyungc wuov orqc. Ninh se gorngv nqaeqv koiv. Nqaeqv koiv se za'gengh go nyei, naanh mingh mv taux nyungc wuov orqc. Liuz mv kang sic yaac naanh, duqv mbenc mv mingh fai wuov mbuo gorngv taux beiv nyei waac hnangv orqc. Hnangv nor dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc, liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Laengz zingh Tin-Hungh hnyouv jangx beiv hnangv dongh koiv, maaih hnyouv korv-lienh oix njoux yie zungv zuiz-mienh. Yie ganh hnamv taux Ziouv Tin-Hungh nyei en zingh, maiv maaih nyanc cin nyanc waanc haih diuh duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Sienx Ziouv Yesu maaih haaix nyungc bun bungx hnyouv, Njoux Ziouv Tin-Hungh ninh ganh caux mbuo dongh yie. Maaih baengc nyei hnoi Ziouv ganh oix zorc oix orn hnyouv, maiv zieqv mbuo buangv haaix nyungc bungx bun Ziouv Tin-Hungh. Jomc yaac zueiz fingx da'faanh tov hnoi jiex hnoi, muangx doic horpc hingv maiv maaih haaix nyungc buonc fiev. Laanh zuqc hnamv laanh dongh mbuo horpc dimc nyei jauv. Yiem Ziouv nyei en zingh mbuo gengh horpc zuqc daaih. Ziouv, oix gorngv laengz zingh Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mbuo. Maiv maaih haaix nyungc haih winh Ziouv nyei en zingh. Kungx Ziouv baeqc waac oix gorngv mbuox Ziouv yie hnamv meih. Maiv gunv yie benx haaix nyungc, yie zorqv hnamv meih nyei. Mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux gamh nziex haaix dauh se gauh horpc. Mienh muoz-doic, jangx zuqc zinh ndaangc yie yaac gorngv jiex nyei gorngv taux mbuo gamh nziex haaix nyungc. Mbuo mienh nzengc-nzengc camv gamh nziex haaix nyungc jauv. Mbuo mienh gamh nziex lungh, gamh nziex ndau. Zinh ndaangc loz-hnoi loz deix wuov baan mienh, se gorngv maaih haaix nyungc maiv nangc horpc mbuo nyei hnyouv, maaih haaix nyungc mbuo haiz maiv buangv hnyouv, fai maiv a'hneiv nor, mbuo heuc lungh heuc ndau zioux fu'jueiv zeiz nyei saah? Fai maaih deix mbuo gamh nziex mba'lingc, gamh nziex mba'ong, zeiz nyungc ga'naaiv mbuo gamh nziex. Weic zuqc gorngv loz-hnoi mienh ninh mbuo gorngv taux mba'lingc haih japv, haih japv mienh nyei m'normh, haih japv ziex nyungc ga'naaiv. Mba'ong yaac haih piqv mienh. Haaix dauh baamz zuiz, haaix dauh zoux sic maiv zieqv leiz, fai maiv tongx nimc diex maac, zoux sic maiv gan leiz mingh, mienh yaac haih heuc lungh heuc ndau zioux liuz aengx heuc mba'ong piqv. Maaih deix hemx mv gaux aengx houv jienv mba'ong piqv, mbuo piqv mbuo laih zeiz nyei saah? Naaiv loz-hnoi mienh nyei waac. Hnangv naaic zoux bun mbuo da'faanh mba'lingc njapc, mba'ong paengx, mbuo ziouc gamh nziex. Naaiv se benx pou-tong nyei sic. Da'faanh haaix ndau lungh oix duih mbiungc, ninh ziouc borngz nziaaux, borngz mba'lingc, liuz mba'ong nqa'haav mbui, liuz mbiungc manc-manc taux. Fai maaih deix yietc jauv daaih. Maaih deix gamh nziex hmuangx. Hmuangx nyei jauv zoux hnyungv ga'naaiv mbuo mienh gamh nziex. Weic zuqc zinh ndaangc loz-hnoi mbuo mienh se zoqc nyei, mbuo yiem gemh ndiev, mbuo yiem lomc, yiem ndeic-liuh. Se gorngv yiem laangz yaac lengh nyei mienh maiv nangc camv. Mbuo mienh haih gorngv janx-daic haeqv mienh, gorngv naang, gorngv sapv, gorngv nda'maauh, gorngv jiepv, zeiz nyei saah? Fu'jueiv faix nyei ziangh hoc, da'faanh hmuangx mbuo maiv kangv bueix njormh, domh mienh haih gorngv ong-siaam-suqv yiem ndau coux ndiev, buoc jienv ndau coux ndiev haeqv fu'jueiv. Hmuangx deix mv bun mbuo mingh naaiv mingh wuov, dangh naang nyorqv, dangh sapv ngaatc. Fai aav dangh mbuo mingh naaiv mingh wuov, aav dangh janx-daic nyau. Mbuo gorngv deix jauv se haeqv zuqc zoux bun mbuo gamh nziex hmuangx nyei jauv. Mbuo gamh nziex hmuangx, haaix ndau hmuangx, mbuo ziouc mv mingh wuov. Mbuo gamh nziex mba'lingc, gamh nziex mba'ong, mbui mbuo ziouc lorz dorngx mei, lorz dorngx bingx, fai zuotv jienv norm kuotv. Gamh nziex mbui, da'baav mienh gamh nziex siepv. Zinh ndaangc loz-hnoi nor mbuo gorngv taux gamh nziex siepv nziex se mv nangc maaih haaix nyungc siepv mbu'ziex orqc. Ih jaax nyei mienh mbuo maaih cie ni, mbuo maaih cie siepv nyei, da'baav mienh siepv yaac gamh nziex, hlang yaac gamh nziex. Loz-hnoi nyei mienh se gorngv haaix dauh gamh nziex hlang, ninh mbuo maiv doic faaux ndiangx, maiv doic faaux hlang nyei dorngx. Ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei, se gorngv mbuo gamh nziex hlang, mbuo mv faaux hlang nyei dorngx. Mbuo faaux yangh nor mbuo m'zing haih huaa haih ndortv. Hnangv loz-hnoi maaih deix mienh gamh nziex hlang nor mbuo yangh jauv jiex ndoqv lorz haaix, yangh gan ndau waac ndiangx-jouh jiex nyei ziangh hoc, mbuo yaac m'zing haih huaa haih ndortv nyei nor mbuo gamh nziex. Naaiv se gamh nziex hlang nyei mienh. Meih ganh ni meih gamh nziex deix haaix nyungc fai? Fai zinh ndaangc meih gamh nziex jiex haaix nyungc? Maaih deix mbuo gamh nziex wuon-baengc nyei jauv, gamh nziex butv hieh baengc, gamh nziex butv ndau waac hniev nyei baengc, gamh nziex butv baengc daaih mbai, gamh nziex butv baengc daaih hoic fu'jueiv, gamh nziex butv baengc daaih mv maaih zinh nyaanh zorc, gamh nziex butv baengc daaih aav dangh naanc zuqc mbuo ganh. Maaih deix nduqc laanh mienh yiem yaac maiv doic, gamh nziex ndoqc, gamh nziex naaiv gamh nziex wuov, oix zuqc maaih doic mbienx jienv ninh mbuo. Fu'jueiv mv muangx waac, mbuo domh mienh yaac gamh nziex oc. Gamh nziex jienv fu'jueiv hlo daaih mv ziangh horngh, mv haih muangx waac. Maaih deix mienh gamh nziex jauv go, maiv doic mingh, nzeix ndaamv-jauv buangh zuqc haaix nyungc sic. Maaih deix gamh nziex cie, cie haih zong fai haih mbienv fai, cie maaih haaix nyungc sic fai mbuo gamh nziex. Maaih deix mienh gamh nziex mbeix mbeix nyei jauv, mbeix haaix nyungc yaac baac, Da'faanh mbuo haiz mbeix liuz mv yaauc nor, mbuo nyei hnyouv za'gengh yaac aax yaac mv baengh orn, hnyouv maiv henh. Naaiv mbuo gamh nziex nyei jauv oc. Deic-bung maaih ziex nyungc sic cuotv daaih yaac haeqv zuqc mbuo baeqc fingx. Baeqc fingx yaac gamh nziex deic-bung haanz, deic-bung maaih haaix nyungc ga'naaiv faanv ziouc haeqv zuqc mbuo. Maaih deix gamh nziex guoqv zaangc nyei jauv. Nza'heix guoqv zaangc zoux bieiv nyei mienh, zoux domh jien nyei mienh, maiv haih zoux mienh, maiv haih goux mangc baeqc fingx, zoux bun mbuo nyei guoqv ziangh norm guoqv ziangh naaic kouv. Naaiv mbuo mienh gamh nziex nyei jauv. Maaih deix mienh gamh nziex butv-zoih mienh, weic zuqc zinh ndaangc butv-zoih mienh zoqc nyei, mienh jomc mienh gauh camv. Mbuo gamh nziex ninh mbuo nor, mbuo maiv doic caux ninh mbuo gorngv waac. Mbuo maiv doic jiex ninh mbuo gaengh ndaangc. Mbuo maiv doic dangv mienh mangc gorngv mbuo cei mbuo ngorc mienh nyei ga'naaiv, mbuo ziouc lorz jauv wingc go nyei mingh. Maaih deix mienh mv duqv hoqc jiex sou nzaangc, mv duqv doqc jiex sou. Hnangv naaic ninh mbuo gamh nziex waac doqc sou hlang nyei mienh. Maaih deix mienh buatc mienh nzueic mienh yaac gamh nziex. Maaih deix mienh mbuo buatc mienh daaix maaih hatc maaz haic, ziangh duqv nernh haic, ziangh duqv longx haic, mbuo yaac gamh nziex nyei. Maaih ziex nyungc haih zoux bun mbuo mienh gamh nziex nyei orqc. Meih ganh gamh nziex haaix nyungc? Maaih deix nziex meih gamh nziex nyei sic yie mv duqv gorngv taux. Maaih deix meih gamh nziex nyei jauv yie hnamv mv gaengh taux. Mv baac mbuo mienh ndongc haaix maaih nyungc gamh nziex nyei. Aav dangh mbuo dingh jienv muangx dangh nzung ndaangc oc. Ziouv Yesu mbuox mbuo oix zuqc mingh zunc kuv fienx bun zuangx mienh hiuv duqv zien-zien nyei maengc. daaih zipv siang-maengc. Aengx maaih deix gamh nziex taux ndo waac lungh ndiev goiv yienc. Maaih deix ziex nyungc jauv dongh mbuo hnamv taux. Lungh haanz mbuo yaac nzauh heix ga'naaiv mv cuotv, mv maaih wuom longc. Lungh duih mbiungc camv, mbuo yaac gamh nziex wuom yiemx. Maaih ziex nyungc mbuo mienh gamh nziex orqc. Mbuo mienh gamh nziex nyei jauv se zanc yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Liuz aqv, mv gunv mbuo gamh nziex nyei jauv mv fih hnangv, mv baac dauh dauh mienh zungv gamh nziex. Gamh nziex douz buov biauv, gamh nziex juv ngaatc. Mv maaih zinh nyaanh nyei mienh nzauh heix jienv, gamh nziex jienv mv maaih nyaanh gaux longc. Maaih nyaanh siou jienv biauv nyei mienh, mingh deix haaix ndau yaac gamh nziex janx-zaqc bieqc daaih zorqv Janx haih nimc mbuo nyei ga'naaiv. Maaih mengh dauh nyei mienh yaac nzauh heix jienv mengh dauh haih ndortv, nzauh heix jienv fu'jueiv zoux sic mv hiuv duqv leiz, mv zieqv leiz haih zoux bun mbuo baaic hmien. Maiv maaih nyaanh longc nyei mienh nzauh yietc nyungc. Maaih nyaanh longc nyei mienh nzauh yietc nyungc. Nzauh mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox haih zoux doqc mbuo. Nzauh ninh mbuo haih maaih hieh hnyouv, haih mingh hanc ga'nyiec nyei mienh. Mbuo mienh maaih ziex nyungc sic dongh waac hoic jienv mbuo nyei hnyouv, hoic jienv mbuo nyei maengc, hoic jienv mbuo hnamv nyei jauv. Dongh haaix nyungc hnangv haaix nor gamh nziex cingx daaih horpc hnangv naaic. Yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv, Meih mbuo cau hmien mangc lungh, yaac mangc ga'ndiev ndau, weic zuqc lungh oix mitc nzengc hnangv douz-sioux. Ndau yaac oix hnangv lui-houx nor huv nzengc. Yiem naaic nyei mienh yaac hnangv wuov nor daic nzengc. Mv baac yie nyei njoux en yietc liuz yiem. Yie nyei gong-fim yietc liuz maiv haih jomc. Ziouv gorngv mbuo mangc lungh, mbuo mangc ndau, mv baac mbuo hiuv nyei fai lungh ndau maaih norm hnoi oix jiex nzengc, oix mitc nzengc, yuqc nzengc, mv maaih yietc nyungc aqv. Kungx maaih yietc nyungc yiem jienv se maaih njoux en caux gong-fim nyei jauv yietc liuz maiv haih jomc. Mbuo yiem naaiv seix zaangc, mbuo yiem dangh baav, caamx baav, mbuo mv haih yietc liuz yietc seix yiem. Mv baac dongh mbuo zoux nyei naaiv deix yietc zungv naaiv, ninh caux mbuo yiem, ninh mbuo yaac oix duqv zipv dongh mbuo zoux nyei buonc. Ging-Sou se daaih mbuox mbuo. Aengx maaih norm dorngx ninh gorngv, Se meih bun koiv nqaai mingh, bun ndo nyei wuom nqaai, zoux bun koiv ndo nyei dorngx benx jauv. Meih zuoqc nzuonx nyei mienh jiex maiv zeiz? Meih zuoqc nzuonx nyei mienh jiex maiv zeiz? Bun cing gorngv, ninh gorngv taux zinh ndaangc dongh waac Ziouv dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv waac I^yipv Deic-Bung. M'norm ziangh hoc ninh bun koiv nqaai, bun ndo nyei dorngx nqaai mingh, bun koiv naaic benx hnangv jauv-nqaai nor, bun ninh nyei mienh yangh naaic jiex. Dongh naaiv dauh Ziouv, dongh waac yietc liuz yiem, yietc seix yiem. Ninh aengx gorngv, Yie, se yie ganh orn meih mbuo nyei hnyouv. Meih mbuo benx haaix dauh cingx gamh nziex haih daic nyei mienh? Se gamh nziex baamh mienh ninh mbuo kungx hnangv miev nor. Meih mbuo yaac la'kuqv zeix meih mbuo daaih wuov dauh, se la'kuqv corng lungh aengx liepc ndau nyei gorn-ndoqv wuov dauh Ziouv. Weic naaiv meih mbuo cingx daaih ziangh hnoi gamh nziex haic, oix zeix meih mbuo wuov deix qiex jiez nouz nyei sic. Ziouv gorngv ninh zanc-zanc orn mbuo nyei hnyouv. Ninh naaic gaax mbuo la'kuqv mi'aqv fai gorngv, haaix dauh zeix lungh, haaix dauh zeix ndau, haaix dauh corng lungh, haaix dauh bun ndau cuotv daaih. Mbuo la'kuqv dongh waac zeix lungh zeix ndau wuov dauh Ziouv. Liuz mbuo daaux nzuonx daaih gamh nziex baamh mienh. Baamh mienh se Ging-Sou gorngv hnangv miev nor, hnangv deix nor dorh mingh beiv miev. Miev naaic, ih suiv gorngv duih mbiungc nyei ziangh hoc ninh nyiemz nyei, henv nyei, hiaangx nyei. Sie gorngv fiungc aqv, hnyapv hnyapv mv hingh. Ih jaax mienh faeqv ndie zeiz nyei saah? Faeqv ndie se Zong Guoqv mienh gorngv oc, mbuo nor mbuo gorngv fuqv ndie. Se gorngv mbuo longc ndie, longc naaiv nyungc ndie-doqc, haih zoux bun ninh daic dangh, diex hnoi ninh aengx cuotv daaih. Cuotv liuz, meih mv zuqc zoux haaix nyungc mv baac taux nqaai gorng ninh ganh daic mi'aqv. Miev se mv haih yietc liuz ziangh. Ninh maaih ziangh hoc cuotv, yaac maaih ziangh hoc daic. Mbuo baamh mienh se hnangv nor, yiem dangh baav hnangv, aav dangh ninh mingh mi'aqv. Hnangv naaic Tin-Hungh se daaih gorngv, meih mbuo gamh nziex haaix dauh? Zoux hnyouv ga'naaiv mbuo zuqc gamh nziex baamh mienh. Yie gorngv naaiv se mv zeiz gorngv mbuo mv zuqc gamh nziex yaac mv zuqc taaih, mv zeiz oc. Mbuo oix zuqc gamh nziex yaac oix zuqc taaih nyei. Mv baac longc jienv jiex mbuo oix zuqc gamh nziex dongh waac corng lungh liuz aengx bun ndau cuotv daaih wuov dauh Ziouv. Weic zuqc ninh ganh gorngv ninh benx corng lungh wuov dauh. Ninh zoux naaic dauh Ziouv. Hnangv naaic mbuo gamh nziex haaix dauh? Dongh corng lungh naaiv dauh Ziouv, mangc jienv yaac gunv jienv maanc muotc naaiv dauh Ziouv, ninh maaih lingc maaih qaqv, liemh sin liemh lingh wuonh haih zoi njiec deic-nyuoqc kuotv. Dongh naaiv norm dorngx gamh nziex jiex nyei sic dongh naaiv. Maaih haaix dauh haih liemh lingh wuonh liemh sin zaangc zoux bun mbuo? Mbuo baamh mienh nor, henv duqv taux zeix naaiv norm sin zaangc mv seix, mbuo haih noic duqv mienh qiex dangx, haih noic duqv mienh daic. Mv baac mienh nyei wuonh, meih mbuo mv haih zoux haaix nyungc zeiz nyei saah? Mv gunv mienh gorngv ndoh jienv zoi deic-nyuoqc fai, mv gunv mienh gorngv fungx mingh taux haaix yaac baac, naaic mienh gorngv hnangv, mv zeiz Tin-Hungh gorngv. Tin-Hungh nyei waac ninh gorngv, Yie yiem hmuangx zong bingx jienv mbuox meih mbuo nyei sic, meih mbuo oix zuqc yiem njang zong gorngv cuotv daaih. Meih mbuo yiem m'normh gorn haiz nyei waac-sapv, oix zuqc yiem wuov biauv-ngorh zunh mbuox mienh. Maiv dungx gamh nziex mienh ninh mbuo haih daix sin, mv baac maiv haih daix lingh wuonh. Daaux nzuonx oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Tin-Hungh haih bun liemh sin liemh lingh wuonh ndortv deic-nyuoqc zuqc mietc. Bun cing gorngv mbuo nyei maengc se yiem Ziouv nyei buoz. Ziouv nqoi nzuih, mbuo cingx daaih haih benx. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, mbuo mienh gauh jaaix jiex norqc meix. Mbuo mienh nyei maengc se gauh jaaix jiex dongh mbuo mienh funx jaaix nyei ga'naaiv. Ging-Sou ninh gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, yie mbuox meih mbuo, meih mbuo maiv dungx gamh nziex kungx haih daix mbuo nyei sin wuov deix, nqa'haav maiv haih zoux haaix nyungc hoic. Yie oix donv meih mbuo, bun meih mbuo hiuv duqv oix zuqc gamh nziex haaix dauh. Oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Ninh daix liuz mienh corc maaih lingc zoi njiec deic-nyuoqc. Yie mbuox meih mbuo, za'gengh oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Biaa norm norqc meix maaic duqv i norm dongh zinh hnangv maiv zeiz? Mv baac Tin-Hungh corc maiv la'kuqv yietc norm naaiv deix norqc meix. Liemh meih mbuo nyei mba'biei zungv saauv nzengc mi'aqv. Hnangv naaic maiv dungx gamh nziex, meih mbuo zungv gauh jaaix jiex norqc meix camv. Mienh muoz-doic aac, Ging-Sou gorngv taux heuc mbuo oix zuqc gamh nziex dongh waac haih liemh sin liemh lingh wuonh zoi njiec deic-nyuoqc kuotv wuov dauh, se dongh naaiv dauh Ziouv, dongh zoux maanc muotc nyei Ziouv, zeix lungh zeix ndau naaiv dauh Ziouv, dongh naaiv dauh Ziouv ninh maaih lingc gunv duqv i seix mienh. Liuz se gorngv mbuo nyei maengc maaih haaix nyungc sic cuotv daaih yaac baac, mv zeiz ca'bouc nyei sic. Ninh gorngv, liemh mbuo nyei mba'biei ninh zungv saauv nzengc mi'aqv. Bun cing gorngv mv haih maaih ca'bouc nyei sic se gorngv Tin-Hungh maiv nqoi nzuih. Mbuo jangx duqv wuov dauh Yopv nyei fai? Mba'hnoi yie gorngv taux wuov orqc. Ninh benx yietc dauh kuv mienh, yietc dauh butv-zoih mienh. Ninh longx nyei, Ziouv yaac ceng ninh gorngv ninh za'gengh hnamv haic Ziouv. Mv baac Saadaan oix seix ninh nyei maengc. Saadaan seix mv baac mv haih seix jiex ndaangc Tin-Hungh nqoi nzuih wuov. Hnangv naaic, Tin-Hungh nqoi nzuih ninh ndongc haaix, ninh mingh duqv taux ndongc wuov hnangv. Liuz ih zanc gorngv taux mbuo oix zuqc gamh nziex se, meih nyei maengc, meih yiem laamz nyei maengc, meih gorngv nyei waac, meih gamh nziex Tin-Hungh nyei fai? Meih zoux nyei sic waengc zuqc mienh nyei fai? Meih zoux daaih zien nyei fai, jaav nyei fai? Meih hnamv daaih mienh mv faaux duqv meih gamh nziex. Hnangv naaic meih gamh nziex Tin-Hungh nyei fai? Meih bingx jienv gorngv nyei waac, meih bingx jienv coqv nyei waac, meih bingx jienv comh nyei waac, meih comh wuov dauh mienh, meih gorngv wuov dauh mienh ninh mv haiz. Mv baac Ziouv haiz nyei. Waac-sapv taux ziangh hoc zuqc yiem biauv-ngorh koi nqoi nzengc daaih. Yiem biauv gen bingx jienv hmuangx nyei dorngx gorngv nyei waac, taux ziangh hoc oix zuqc taan jienv yiem ndor laangz mbu'ndongx gorngv. Se gorngv mbuo gamh nziex Ziouv, mbuo nyei maengc mbuo zuqc gamh nziex. Mbuo gorngv haaix nyungc, mbuo zoux haaix nyungc sic, hnangv haaix nor zoux, mbuo cingx daaih benx gamh nziex Ziouv nyei mienh. Se gorngv mbuo gorngv nyei waac maiv zien, mbuo zoux nyei sic maiv ziangx, mbuo hnamv nyei jauv maiv yuonh, nyungc-nyungc mbuo kungx hnamv taux mbuo ganh, nyungc-nyungc mbuo hnamv daaih zorqv mienh waengc pien mingh, zorqv mienh pienx duqv daaih. Gorngv waac mbuo yaac pienx jienv mienh gorngv. Zoux haaix nyungc mbuo yaac zuqc pienx jienv mienh daaih. Mbuo gamh nziex Ziouv nyei fai? Dongh dauh Ziouv ninh gorngv, Yie maaih leiz zorqv liemh sin liemh lingh wuonh zoi njiec deic nyuoqc. Bun cing gorngv, mienh buatc meih fai mv buatc, mv baac meih zoux nyei sic, meih gorngv nyei waac, se gorngv meih gamh nziex naaiv dauh Ziouv, Meih maiv haih zoux haaix nyungc jiex ndaangc zien nyei sic. Meih yaac maiv haih zoux haaix nyungc waengc mienh, weic zuqc mbuo gamh nziex Ziouv. Mienh muoz-doic, mbuo gamh nziex ninh, weic zuqc ninh maaih leiz siemv, maaih leiz paaiv mbuo nyei sic. Mbuo zoux haaix nyungc mbuo zuqc faix fim, mbuo yaac mbungh jienv gorngv, se gorngv Ziouv paaiv njiec nor, mbuo mv maaih haaix norm dorngx haih daaih gorngv haaix nyungc waac. Naaiv norm ziangh hoc nzengc mi'aqv. Ziangh hoc nzengc mi'aqv, mv maaih mbuo gorngv haaix nyungc waac aqv. Muangx Ziouv paaiv nyei sic hnangv. Meih zoux nyei sic longx ciouv, m'daaih hnangv loz wuov gorngv, Ziouv oix winh bun meih. Hnangv naaic meih gamh nziex Ziouv nyei fai? Naaiv yiem meih ganh dingc, meih ganh ginv oc. Mienh muoz-doic, ih hnoi nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv naaic. Tov Ziouv ceix en ceix fuqv bun meih mbuo baengh orn nyei yiem oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.